Hi, maiki khan, chukri khan, ekta kotha kobo de. Moi ekdin FB te jaishile, ekta reels dikhi na eman hasishe de, moi eman hasibo mon thakishe, ekta sister pra, ekta chukri pra na. Mote maiki khan, mote maiki khan toh tate hasi ase ekta, ekta satni hasi ase. Mote maiki khan na weight loss hobo mon thakile, patla hobo mon thakile, eneka kuribi koishe. Etu patla hobole mon toh bishi tan ase de. Patla kuribole toh mote khan na, tai khan na, mote toh komti banabole toh bishi tan ase. Komti khan na mote kuribole toh koi, tai mane ki ki khai kena mote hoi, hoile bi mote khan patla hobole toh bishi tan ase, asani nohoi de. Tai khan bishi patla hobo mon hoile bi upai nai, hoile bi ekta tarika ase, ekta dawai ase, patla hobole dawai na. Etu toh fall in love with the wrong person ena koi. Nohoile bi biya mota ekta ke sati, love kuribi koi. Nohoile bi love kuri kena break up kuribi koi ase. Apni bishi morom thaka mota ekta ke break up kuribi. Aro depression te jabi, frustration te jabi. Break up kuri lobi koishe. Moi khan pra nohoi, mota pra charile, ei mon dukh pai na. Eneka hole bishi joldi patla hoi koishe. Ekta sister pra koina eman hasishe, eku dawai nai koishe, patla hobole dawai. Hoile bi break up kuri kena frustration te jabi. Ena hole depression te jai jabi. Ena hole etu tu best medicine ase koishe, patla hobole na. Best medicine. Moi etu sai kena eman hasishe. Etu kora aro apni moi la channel te bi koi ase. Aiya. Ei, break up kuri lobi de. Apni morom kura mota ke break up kuri lobi. Break up kuribole kam.